Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Акатуй уявне аван ирттернӗшӗн хисеп хучӗсем. Чи илӗртӳллӗ кӗтес хатӗрленӗшӗн Асхва ял тӑрӑхӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнса аталанмалӑх укҫа-тенкӗ ҫӗнсе илчӗ. Канаш районӗн администрацийӗнче утӑ уйӑхне анлӑ канашлуран пуҫларӗҫ. Ӑна кунӗнче пуҫлӑх ҫумӗ Светлана Иванова ертсе пычӗ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн корреспондент Олеся Григорьева пӗлтерӗ. Пӗрремӗш вырӑн Асхвасем, иккӗмӗшне Ачакассисем, виҫҫӗмӗшне вара Шӑхасансем ҫӗнсе илчӗҫ. Акатуй уявне ирттерме пулӑшнӑ спонсорсене те хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ятарлӑ программӑсемпе ӗҫлекен пайӑн ертӳҫи Александр Романов ҫырансене майласа шыва кӗмелли вырӑнсем йӗркеленине пӗлтерчӗ. Обществӑлла инфратытӑм пайӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Попов каяшсене пуҫтармалли лапамсем хатӗрленине каларӗ. Ку ӗҫе ял халӑхӗпе пӗрле туса ирттерме май килнӗ. Республика укҫа уйӑрса панӑ, ҫитменнине халӑхран пуҫтарнӑ. Пур 2019 ҫулта 170 лапам йӗркелеме план лартнӑ. Пуҫлӑх ҫумӗ Светлана Иванова ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫурлан 31-мӗшӗччен ача-пӑча хӑрушсӑрлӑхӗ акци пыни пирки асӑрхаттарчӗ. Акципе килӗшӳллӗн канмалли уйӑхсенче ачасем пырса вылякан е уҫӑлса ҫӳрекен, шыва кӗрекен вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑха вӑйлатмалла. Ашшӗ-амӑшӗсен те ачисем ӑҫта, кампа ҫӳренине пӗлсех тӑмалла тесе вӗҫлерӗ канашлӑва Светлана Силовна. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, администраци. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ҫуллахи вӑхӑтра тӗп ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Ачасен асӑрханусӑр вӑййисене пула инкек те час-часах сиксе тухать. Пушар уйрӑмӗн ӗҫченӗсем шкулсене, ача сачӗсене, лагерьсене ҫитсе профилактика енӗпе калаҫусем ирттерчӗҫ. Черетлӗ тӗлпулура вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Пушар уйрӑмӗн ӗҫченӗсем паян космонавт лагерьте пулса курчӗҫ. Кунта кӗҫӗн тата вӑтам класра вӗренекен ачасемпе хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Хваттерте тухса кайнӑ чухне ҫутӑсене, электроприборсене сӳнтерсе хӑвармаллине ҫамрӑксем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ыйтусем ҫине вӗсем харӑссӑн тӗрӗс хуравсем пачӗҫ. Пожарнӑйсем хӑйсемпе пӗрле ятарлӑ ҫулӑмран хӑраман тумтирсем илсе килнӗ. Арҫын ачасем пурте тенӗ пекех МЧСра ӗҫлеме ӗмӗтленекенсем тумтире хаваспах тӑхӑнса пӑхрӗҫ. Ребро жесткости, то есть если что-то на голову упадет, да, ему, ну, оно защищает. Потом такое забрало, чтобы искры в глаза не попали, да. Вот, а после вот такая перелин, как перелин или перелин, вот это, да. То есть она, то есть вам за шиворот тоже не упал ни уголек, да, или еще что-то. Ку ӗҫре ҫӑмӑл мар иккен. Шӑрӑхра, пушар ҫулӑмӗн ӑшшинче хутлӑ-хутлӑ тумтирпе ҫын пурнӑҫӗсене ҫӑлса хӑварма вӑй та, пӗлӳсем те, хӑюлӑх та кирлӗ. Спортпа туслӑ пулни вара тӗп услови. Унтан вара ача лагерӗнче канакансем пожарнӑй тумтирне тӑхӑнса ӑмӑртрӗҫ. Чи кӑткӑс самант ачасемшӗн ҫулӑма кӑпӑк пӗрӗхтерсе сӳнтермелли хатӗре хута яни пулчӗ. Олеся Григорьева, Илья Сергеев, Павел Павлов, Космонавт лагерь. Канаш енре кӗтнӗ ял уявӗсем пуҫланчӗҫ. Канмалли кунсенче Матшу тӑрӑхӗ хӑйӗн виҫҫӗрмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхне кӗрекен пӗчӗк ҫеҫ илемлӗ вырӑн 1719 ҫулта пуҫарӑнса кайнӑ. Уяв программипе пирӗн корреспондент Олеся Григорьева паллашрӗ. Матшу ялне килсе кӗрсенех илемлӗрен те илемлӗ йывӑҫ вӑрман илӗртет. Ҫӗнӗ ҫул, палӑрту хӑми, ҫак яла кӗрсе курас туйӑм ҫуралать. Ялӗ пысӑках мар пулсан та ӗҫӗсем кунта малта пыраҫҫӗ. Халӑхӗ пултаруллӑ та маттур. 1992 ҫулта Канаш районӗнчи Атӑку ялӗ пӗрремӗш хут. Природа газӗ илме пултарчӗҫ. Ун хыҫҫӑн те газификаци ӗҫӗ вӑл Ҫеҫпӗл ялӗнче пуҫланчӗ, Малтикас ялӗнче, ҫавӑн пекех Анаткас ялӗнче. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗрсене тирпей-илем кӗртесси, твердый покрытие тетпӗр ӗнтӗ, ну, асфальтлӑ ҫул тӑвасси, ҫав ӗҫсене туса пынӑ. Ытти объектсене строить тунӑ. 1999 ҫулта пирӗн ентешӗмӗр Ҫеҫпӗл Мишши 100 ҫул ҫитнине уявласа не только Ҫеҫпӗл янчӗ, Канаш районӗнче, но целым Чӑваш Республикинче пӗрремӗш поэтӑмӑра асӑнса мемориальный комплекс туса хутӑмӑр. Ку ыйтӑва татса пама питӗ пысӑк пулӑшу пире ял хуҫалӑх министрӗ, вице-премьер Ивантай Петр Васильевич питӗ нумай пулӑшрӗ. Основной ҫак объектсене шкул, шкула ҫӗнӗрен тӗпрене пӗр юсаса мӗн тунӑ, ҫавӑн пекех икӗ хутлӑ культура ҫуртне, ытти объектсем, ҫулсем, Ҫеҫпӗл урамне вообще газификаци, электрификаци тӑвасси веҫех ҫак республика шучӗпеле бесплатно тунӑ. Кашни урама хытӑ ҫулпа тивӗҫтернӗ. Ҫуртсем ҫумӗнче ҫутӑ, ӗҫ вырӑнӗсем те тума тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Юлашки вӑхӑтсенче, конечно, ял развиваться тӑвать, газификаци пулчӗ, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫулсем тӑваҫҫӗ кунта. Ҫынсем все-таки лайӑхрах пулма пуҫлаҫҫӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Желательно, конечно, кунта ҫынсем валли ӗҫ кирлӗ ӗнтӗ. Понятно, халь ун пек кунта фермерское хозяйство уже появилось уже ҫынсем валли мӗнле калас ӗҫ вырӑнӗсем туса параҫҫӗ. Уявне вара яланхиллех алран кайми аки-сухи юрӑран пуҫларӗҫ. Матьшу ялӗнчен тухнӑскерсем историе тӗпчеме тӑрӑшаҫҫӗ, архивсенче нумай сехет хушши вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Пирӗн ял историйӗ 1719 ҫултанпа пуҫланать. Ҫӗрпӳ районӗнче Кунаш ялӗнчен пирӗн яла пилӗк ҫемье тарса килнӗ. Ун чухнехи налогран тарса килнӗ вӗсем. Анчах та вӗсене кунта шыраса тупнӑ. Икӗ ҫемье тухса тарать Патӑрьелне. Атӑк яллӑ ял уҫаҫҫӗ вӗсем. Халь те пур вӑл. Виҫӗ ҫемье кунта тӗпленсе юлаҫҫӗ. Ҫавӑнтанпа вот пирӗн ял пуҫланса пыни архивра ҫавӑн пек калать. Ӗмӗрех матчусем хастар пулнӑ. Чи тутлӑ сӗт-ҫу тунӑ кунта. Пур тӑрӑхран та ҫу илме ҫак яла килнӗ. Укҫа-тенкӗ процентпа паракансем те вун-вун ҫул каяллах пулнӑ тӑрӑхра. Пире ҫак яла пӗрмай туртать. Ҫуралнӑ вырӑн ялӗ туртать. Кунта ҫӑмӑллӑн килетпӗр, савӑнӑҫлӑн килетпӗр. Питӗ ҫак ҫӗрте нумай вӑхӑт пулас килет. Ку хамӑр ялта выходнойсенче килсессӗн те канатпӑр, ас илетпӗр тӑвансене. Ял уявӗсем чӑнах та халӑха пӗрлештереҫҫӗ, ӗҫре кӑна мар, савӑнӑҫра та пӗрле пулма хистеҫҫӗ. Ҫак уявсем питӗ кирлӗ вӗсем тӗрлӗ ҫӗртре те, мӗншӗн тесен вӑл халӑхсене пӗрлештерет, туслаштарать тата тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑмахсем кӳршӗре, ялта тата районта сӳтсе яма пулӑшать. Мӗншӗн тесен кашни вӑл тӗлпулу, ҫынпа калаҫни вӑл тӗрлӗ шухӑшсем, тӗрлӗ ӗмӗтсем, тӗрлӗ ӗҫсем тума пулӑшать. Матьшӳре нумай ачаллӑ ҫемьесем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем ялта юлма ирӗк тӑваҫҫӗ. Сергей Николаевич чи маттуррисене парнесемпе чысларӗ, хисеп хучӗсемпе хавхалантарчӗ. Парнесем паян кашни ҫемьенех ҫитрӗҫ. Ял халӑхӗ кунта кашни ӗҫе пуҫӑнать. Пӗчӗк ҫеҫ вырӑнтан усламҫӑсем те, ҫар ӗҫченӗсем те, тухтӑрсемпе вӗрентекенсем те тухнӑ. Пурте вӗсем тӑван тавралӑхне килсех ҫӳреҫҫӗ. Виҫҫӗр ҫул вӑл нумай та вӑл. Историпе шутласан нумаях та мар тесе каламалла. Анчах та ҫак виҫҫӗ ҫул хушшинче пирӗн ялта мӗн-мӗн пулса иртмен пулӗ. Вот хам пӗчӗкренпе астӑвасса ял улшӑнчӗ пирӗн. Хитреленчӗ. Анчах та ҫынни сахалланчӗ, ҫав пӑшӑрхантарать. Вот. Но ялта малалла пынӑҫемӗн ялта туслӑх пӗрчӗ ӳссе пырать. Вот пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ, ӗҫсем пӗрле тӑваҫҫӗ. Вот. И ҫамрӑксем халь юлашки вӑхӑтра тӑрӑшаҫҫӗ. Вот частенько Пулать ҫавӑн пек вӑхӑтсем пыраҫҫӗ. Вот мӗн тӑватпӑр, давай ҫавна тӑватпӑр. Вот пултараятпӑр-и, пултаратпӑр. А Ольга Ивановна пеккисем пире вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вӗсемпе эпир яланах шӑкӑл-шӑкӑл. Жаль только эпир вӗсене пулӑшсах пыраймастпӑр пуль. Вот ӗлкӗрейместпӗр ҫав ӗҫе тума. Ана ҫамрӑксене пирӗн вӗрентес пулать. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ те халӑх лайӑхрах пурӑнма пултартӑр тесе условисем туса парать. Пирӗн Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗнче Матшу ялӗ питӗ вӑйлӑ развиваться туса пырать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен Матшу ялӗнче пирӗн пурӑнас ҫамрӑксем те, ватӑсем те пурте пӗр-пӗринпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Паян ӗнтӗ Матшу ялӗ пуҫланса кайнӑран вӑхӑтпа шутласассӑн виҫҫӗ ҫул тултарать. Паян ҫуралнӑ кун пирӗн Матшу ялӗн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак Матшу ялӗпе савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, унӑн ҫыннисемпе мухтанатпӑр. Мӗншӗн тесен Матшу ялӗнче пурӑнакан ҫынсем вӗсем ӗҫпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Ӗҫсем вӗсем ӗҫӗсене хӑвӑрт тӑваҫҫӗ, ҫирӗп тӑваҫҫӗ, а сӑмахӗсемпе сахалрах калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫав, ҫав халӑхпа ман мухтанас килет. Вӗсене ҫак праздник ячӗпе ырлӑх-сывлӑх телей сунасшӑн. Вӑрӑм кун-ҫул. Ҫак ял пирӗн яланах, мӗнле каласан, пирӗн ҫуралнӑ вырӑн, эпир унпа яланах мухтанма тӑрӑшатпӑр. Уявра хӑнара паян Канашсем ентешлӗхӗн пайташӗсем. Мӗнлерех хӑватлӑ вырӑнта эсир вырнаҫнӑ, ҫуралнӑ, ӳснӗ. Халь те савӑнӑҫлӑ пурӑнма пӗлетӗр. Ваттисене те манмастӑр. Пӑхӑр-ха, сирӗн кунта мӗнлерех палӑк илемлӗн ларать. Палӑк ҫумӗнче тупӑ та хӑватлӑ. Хӑш-пӗр ял пилӗкҫур ҫул тултарнӑ пулӗ, тӑватҫӗр ҫул тултарнӑ пулӗ. Вӗсен кун пек палӑксем, тупӑсем ҫукка. Ҫавӑнпа сирӗнпе эпир, паллах, мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эсир ҫавӑн пек маттур, хӑватлӑ ачасене тӗслӗх парса ӳстерме пултарайнишӗн. Ольга Дмитриева 82 ҫулта. Вӑл ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ. Мӑшӑрӗпе пӗрле ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ачана ура ҫине тӑратнӑ. Анчах та Ольга Ивановна ҫамрӑклах юратнӑ упӑшкисӗр тӑрса юлнӑ. Пепкисене унӑн пӗчченех пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратма тивнӗ. Инесса Маргарита Валерий виҫ ача ӳстернӗ. Старик вилчӗ те тӑлӑххӑн пӑхса ӳстертӗм, ҫын турӑм, пысӑк ҫын пулчӗҫ. Пурте пысӑк ӗҫре ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав енчен савӑнап ӗнтӗ. Килсе ҫӳреҫҫӗ? Килеҫҫӗ, часто килеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Пирӗн атте 1973 ҫулта эпӗ пӗрремӗш класра чухне пирӗнтен уйрӑлса карӗ. Вӑл питӗ ир уйрӑлса карӗ. Аннепеле вӗсем нумай пурӑнма ӗлкӗрейман. Эпӗ виҫҫӗмӗш ача, эпӗ пӗрремӗш класра ҫиччӗре пулнӑ. Аслӑ пичче пирӗн пулнӑ тӑваттӑмӗш класра. Ҫавӑн пек пирӗн анне питӗн ир тӑлӑххӑн тӑрса юлма тиврӗ. Йывӑр пулнӑ ӑна, макратчӗ. Мӗнле каламалла? Ҫынӑн ҫуралса ӳссен мӑшӑрпа пулса, мӑшӑрпа вӑрӑм кун-ҫул утса тухма тухмалла тесе шутласшӑн эп. Тӗрӗс, тӗрӗс пулса, тӗрӗс шухӑшласа, тӗрӗс вӑрӑм ҫулпа утса тухмалла. Ҫавӑнпа та атте пирӗнтен ир уйрӑлса тухса кайни вӑл аннене тӑлӑха хӑварни пире тӑлӑха хӑварнӑ. Пире ҫавна он пӗччен ӳстернӗ пулсассӑн та пире хӑйӗн юратӑвне пама пӗлчӗ тесе каласшӑнччӗ. Унӑн аппӑшӗ Нина Ивановна Иванова питӗ нумай пулӑшса пыратчӗ. Анаткас ялне качча тухрӗ. Ку ялта ҫуралса ӳссе 1925 ҫулта пӗлтӗр пирӗнтен уйрӑлса карӗ. Хӑйӗн ачисем ҫук пирки аннене, ун йӑмӑкне вӑл пулӑшса пыратчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗлтӗр историрен тепӗр хӗрарӑм, хӗр-хӗрарӑм, вӑрҫӑ курнӑ хӗрарӑм историрен уйрӑлса карӗ. Мӗн калас килет, яланах ҫыннӑн ӳссе, мӑшӑрланса, авланса пӗрле тӗкӗс ҫула утса тухса вӑрӑм кун-ҫула пӗрле мӑшӑрпа пурӑнтарсассӑн ҫавсене ҫав пек телейлӗ усрас килет. Пирӗн ҫамрӑксем, пирӗн ачасем, пирӗн мӑнуксем пире яланах хисеплеччӗр. Пирӗнпе эпир вӗсене яланах юрататпӑр. Пирӗн пуласлӑх малалла ҫавӑн пек тӑкӑска ҫулсӑр пултӑр, яка ҫуллӑ пултӑр. Кӑвак пӗлӗт пирӗн ҫинче яланах пултӑр. Сарӑ хӗвел яланах пирӗн ҫине пӑхтӑр. Пирӗн вӑрҫӑ ан пултӑр. Пирӗн кукаҫисем. Кукаҫисем, кукамисем вӑрҫӑ курса пирӗн пек, пире ҫакӑн пек мирлӗ пурнӑҫ парса хӑварни вӑл пире савӑнтарать. Эпир вӗсен вӗсенсен умӗнче парӑмра, эпир вӗсен умӗнче пуҫ таятпӑр яланах ҫакӑн пек. Тараватлӑ та кӑвар чӗреллӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ кунта. Ӗҫлеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, аслисене сума сӑваҫҫӗ, ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел ӳстереҫҫӗ. 300 ҫул тата малалла маччусем. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.